For more than 1,000 years, Jews lived in Spanish lands until 1492, when King Ferdinand and Queen Isabella expelled them. They would forever be known as the Sephardim, and they settled in many places, like in South America, in Antwerp, and in Morocco. Most of them found refuge throughout the Ottoman Empire, like in Bulgaria. These Sephardic Jews kept their traditions, their culture, their songs, their recipes, and their language, Ladino, or Judeo-Espanol. At the beginning of the 20th century, there were 48,000 Jews in Bulgaria, and nearly all of them survived the Holocaust. None of them was deported from their country, although the pro-German Bulgarian government still sent to their deaths more than 11,000 Jews from the occupied territories of Greece and of Macedonia. After the founding of Israel in 1948, however, the vast majority of Bulgaria's Jews emigrated. There are very few Jews in Bulgaria today, and even fewer of them still speak Ladino. But a few of them still do, and almost every week, a group of friends meet to share stories, tell jokes, and sing songs, all in the language their families brought with them from Spain many, many years ago. Tu madre kuando te pario i te kito al mundo, korason eya no te dio para amar segundo. Korason eya no te dio para amar segundo. Adio, adio, kerida, no kero la vida, me la amargates tu. Adio, adio, kerida. Somos mulheres maravilhosas, maravilhosas. Me la amargates tu. I yo penso ke kon el korason kanto, no kon la voz. La voz no me es plaziente. Ama muncho me plaze kantar. I kon todos, empesa a kantar uno i yo me adjunto. Ama ke esto vozeando todo, no me esta importando. Ma me plaze muncho. Kuando el rey Nimrod al kampo salia, mirava en el sielo i la estrelleria, vido luz santa en la djuderia, ke avia de naser Abraham Avinu. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. La mujer de Terah kedo prinyada, i de dia en dia la preguntava: "De ke tienes la kara tan demudada?" Eya ya savia el bien ke tenia. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Bravo. Estava prenyada. Estava prenyada. Ya savesh ke yo so de Pazarcık. Ayi me nasi. Ken no lo save? Ken no lo save? Ayi me nasi, ayi me kresi. En una sivdad ke se yama Pazarcık, no muy grande, no muy chika, ama kon grande valor. I savesh de ke? La valor le davan los 1000 djudios ke bivian ayi, los 1000 djudios ke eran intelijentes, edukados, espertados, despertados. Si. I esto le dava la valor de Pazarcık. Yo kresi en una famiya de djudios. Mi madre i mi padre, kon dos, si, kon un ijo i una ija. Era una famiya ke se titulava la famiya de João Danon. Por ke? Porke asta la alfinete mozotros guadravamos las tradisiones djudias. I ansina, mi padre ya vido ke era tiempo ke vinian muy novedades yenas de toksiko de la Almanya. Ayi Hitler ya iva ganado i iva reinado el antisemitizmo i el nazizmo. I mi padre le paresio ke no va a yegar a azer a mi ermano, a mi ijo, bar mitzva, i desidio: "Yo vo azer bat mitzva a mi ija." Afilu ke en una famiya djudia, la ija es mas kon chika importansia del ijo. Kuando el ijo se nase, dizen todos: "Ah, gloria, gloria." A kuando se nase la ija, dizen: "Bueno, besiman tov." Si. I ande la famiya muestra no avia, la importansia era igual, i el ijo, i por esto desidio azer bat mitzva. Me merko una ropa blanka de seda, me izo una blanka komo novia, kon volanes de el ombro asta el karkanyal, kon una korona en la chikitika kavesika mia, ke me yamavan Guerkizika. Ya, no me yamavan Sofi, Sofika. I kon una esto, komo boda. I el pranso ke dio esta tierra de Pazardik, lo ke no dava. Uva kon granos grandes, karpuzes komo sangre, melones dulses komo miel. Vinieron i los elevos, regalos, regalos. I yo komo balabaya, estuve en la puerta i resivi todos. I lo mas importante ke era yo la eroina de esta fiesta. Porke dizia el darush. Darush es el diskorso. El diskorso mio a kada grupo lo dizia mueva. En el diskorso avia ekspresiones de la Tora, ke las obligasiones mias agora son otras. Yo so responsable delante de la mia famiya. Yo empeso a azer el fundamento de la famiya. La ija es el fundamento en el djudaizmo de la famiya. I yo, en el diskorso, mi padre enfrente solo me mirava ke no asolte la ekspresion. Kual ekspresion? Regreto muncho ke agora no estan los mios avuelos ke vean los rasines de la famiya, ke vean las frutas de su famiya. I agora, oy, kuando me akodro por esta bat mitzva i aranko de la memoria este rekuerdo, penso ke yo ya fue fidel a mi prometa de ser una buena djudia. Bueno, Sofi, si. Tantas fiestas, si, tanto komer, masapan no uvo. Masapan kon su dulsura, kon su ermozura. Masapan se aze kon asukar, kon almendra, kon limon i kon muncha amor. Una ija tengo yo, boba. Una ija tengo. Una ija tengo yo, ke se yama Renjere. Una ija boa tengo. Barminan. Me la yaman Tenjere. Barminan. Kuando sale a la plasa. Barminan. Me la azen ke paze. Me la azen ke paze. Asi biva Hamliachi, Barminan. Asi biva yo kon el. Ke me topes una novia, Barminan. Ke me sea mi plazer, ke me sea mi plazer, ke me sea mi plazer. Moda mueva mos kitaron, Barminan, las ijas de Remington. Kuando salen a la plasa, tienes Yom Moledet aminyana. Ya. Si tu no azes masapan, no te vamos a mirar mas. Ya vas a komer masapan. Amanda. I komo lo azes? Komo lo ago? Ya, komo lo azes? Vamos a poner las manos. Sabemos komer. Si. Tu saves azer el masapan kale ke se aze, ke se vea al punto. Punto del masapan es muy, muy, muy kuriozo. Ke koza es punto? Punto. Punto es kuando el asukar se ata, kale ke se eche un vazo de agua i kale ke ayga un tupiziko, un tupiziko. Este tupiziko, komo kaya de la kuchara, ansina kale ke estega en la kopa. En el dip. En el dip de la kopa. Si no, kale el masapan ke se koma kon kuchara. No es ermozo. No es ermozo. Ya. Por modo de esto, el punto es muy importante. Tu ya lo saves, el punto. I algunas mujeres no dizen este sekreto. A tu ya lo dizes kon media palavra. Ken te ayuda? Ken te ayuda? A, dize. O, ken me ayuda? Me ayuda mi marido. Ainda esto durmiendo. El ya metio el tendjere para buyir. El asukar. No. Para buyir la almendra. Ya limpio la almendra. Ya la paso por la mashina. Antes se pasava kon una mashina ansina, ansi. Arudiava, arudiava. Agora ya ay tok. Elektrik. Ya elektrik. Elektrik. Si. Tome el buton i la almendra ya esta pronta. Yo me sinto de este kavo, el se sente de este kavo. Yo ago una forma, una figura, el tome una almendra i mete en la figura. Para ke se aze ermozo. I ansina los dos azemos. Saves, tienes kulpa grande. Kuando dizen la Viska save azer masapan, primi dizir Viska i Yoshua. Ya. Esto es la djustisia. Moisiko Levi es muy grande para ti. Chake. Rebekita Levi, eya es muy simpati. Eya aze el amor kon muncho dulsor. Eya aze amor kon su toda dolor. A, Rebeka simpati. No. Moisiko Levi es muy gran simpati. Eya aze el amor kon grande dulsor. A, esto es mejor de dolor. Si. Si tu me keres, si yo te kero, dize la lana, mos tomaremos. Paras no tengo, ashugar no tengo. Mos tomaremos i mos iremos. Mama. No kero novio. Yo kero novio ke sea milionero i buen kompanyon. Si tu me keres, si yo te kero, dize la mama, mos tomaremos. Ya. Ashugar no tiene. Ya, no tiene, ashugar no tiene, ama tripa ya tiene. Ya. Es tripa. En una kaza chika vive una ijika, de anyos era chika, le deklari el amor. De anyos era chika, le deklari el amor. Pasharo de ermozura, linda la tu figura, asentate a mi lado, te oire la voz. Asentate a mi lado, te oire la voz. El pasharo volando, mi korason yorando, el me desho esperando, sin tener piedad. esperando sin tener piedad. E komo de ermoza kantika. Ya, esta kantika no es en una kaza chika, en una kaza rika. Rika vide una ijika. De anyos. Si, ama, ya estas viendo, ya estas viendo ke las kantikas ke mos akodramos solo kantan por amor. Viejas somos? No, no, i no kero. Ke viejas kantaremos solo por amor? Yo me nasi en Kazanlık, la sivdad ke se konose komo la sivdad de las rozas. En mi chikez, yo pasi muy, muy bien a chikez, pero ize dos grandes pekados. El un grande pekado es kuando fui a la butika de mi papa. El era merkadero, tenia butika de manifaktura. Mirando las topes de ropa, vi la kasha avierta, vi paras ke avia, apanyi 5 levos i me los meti en la aldikera. Despues de un poko sali presto, presto para kaza. Kaminando, esto oyendo patadas detras de mi. Abolto, gvay de mi no, era el mi padre, koriva para apanyarme. Me apanyo, nunka no me a dado haltona, i esta vez no me aharvo. El solo me disho: "Se ken rova, se puede hazinear." I yo le dishe: "Ase tikia, la hazinura." "No, la tikia, la tuberkuloza se puede pasar. Esta hazinura se yama ladronia. Mira de no apanyarla." Si. Kon mi amiga mas buena, Luna, mos peleimos, no me akuerdo por kualo. Eya gritava, yo gritava, eya gritava. Al kavo le pegi un shamar en la kara, pero no me abasto, travi la bluza. Le arazgi la bluza, le aranki la bluza. Oy, vavoy, vino la tante Bucha kon Luna yorando ande mama. Avlaron lo ke avlaron, despues vino mi sira. Mi madre me apanyo de la mano i empeso a pegarme en el kulo. Me dio una haltona. I yo empesi a yorar. Kuanto yorava, eya mas me aharvava. Al kavo me paresio ke vo kedar sin kulo. I esto diziendo: "Ya me se fue el kulo, ya me se fue el kulo." I entro mi ermano kerido Gavril, el me eskapo. I de entonses asta ora, yo no rovo i no aranko bluzas i vestidos. Ama, ama, yo te kero demandar, kulo te kedo? Kedo. O, bastante grande. Bastante grande. Bueno, ayde, empesaremos kon una kantika. I la kantika ke amamos todos, la keremos, i la savemos. I la savemos. Porke el pasharo ke vola. Ke vola. Si, si. Si. Ay. Bueno. Ayde, empesa si tienes el plazer. Komo el pasharo ke vola i vola de flor en flor, si tu me deshavas sola, no konosia yo el amor. Te amo, te adoro, i por ti yo siempre yoro. Mi amor es sin mezura, pasharo de la ermozura. Tu amor me enflama, yoro la tuya desparision. Yo agora me akodro de un tiempo ke las madres kerian las ijas ke sean buenas balabas, ke saven gizar, ke saven kuzir, ke saven limpiar. Dizian: "Es ija buena." Agora tenemos otra pozision. Yo eskrivi de mi chikez esta poezia. Kuando era chika, mi madre me dizia: "Azete ija buena, tu sos djudia." Kuando fiesta avia i Shabat en el dia, kon muevo me vestia, porke so djudia. A despues los hitleristas vinieron. Muncho mal avia. Estreya amaria me metieron, ke se sepa ke so djudia. De entonses pasaron munchos dias, el tiempo se troko, ma el nombre djudia por siempre me kedo. Agora digo kon alegria, yo so una sempla djudia. Dos ojos pretos me kitaron loka una tadre. Me enfichizaron, me tomaron el korason. Los ojos, ah, los dos ojos tuyos, los ojos ke tienen tanta dulsor. Te lo digo de vedra, otros no vide. Sin ti no kero yo ni palasios. Para mi en el mundo son los dos ojos tuyos. Te amo. Te amo. Te amo. Te amo. Me averguenso de dizirtelo. Te amo. Te amo. Me averguenso de dizirtelo. Bravo! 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 Dizelo, be, dizelo. Тая песен е, и това е доказано, е използвал Верди за операта „Травиата“. Тя се изпява от главната героиня Виолета в последно действие, вече смъртно болна. Отначало не вярвах, но аз съм пяла „Травиата“, без да знам това. Има много представления, към 100, не към, може би над, когато бях в Пловдивската опера. И обичах този момент. И публиката май го обичаше. Е така. Tu madre cuando te parió y te quitó al mundo, corazón ella no te dio para amar segundo. Corazón ella no te dio para amar segundo. Adios.